Чӑваш Енре коронавирус инфекцийӗ сарӑлассипе тата унран сыхланассипе тимлекен оперативлӑ штаб ларӑвӗ тӑтӑшах иртет. Паянхи кун тӗлне мур чирӗ ҫакланнӑ ҫынна тек шута илмен. Малтан палӑртнӑ пӗр тӗслӗх ҫеҫ. Тухтӑрсем сӑнаса тӑракансен йышӗ ӳснӗ. 899-а ҫитнӗ. Тата 14-шне шур халатлисем стационарта пӑхса тӑраҫҫӗ. Урӑх ҫӗршывран канса е ытти регионтан ӗҫлесе республикӑна килекенсем татах та пулассине палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Апла пулсан яваплисен сыхӑ тӑмалла. Килекенсене пӑхса тӑракан мобильлӗ ушкӑнсен ӗҫне вӑйлатмалла. Ҫитес вӑхӑтра республикӑна ӳпкене искусствӑлла майпа сывлӑш кӗртекен 94 аппарат килмелле. Чир вӑхӑтӗнче чӗрене тата ӳпкене канма май паракан ятарлӑ икӗ хатӗр туянаҫҫӗ. «Фармаци» пӗрлешӳ сыватмӑшсенче ӗҫлекенсем валли марлӗрен хатӗрленӗ 50 000 маска ҫӗлет. Вӗсен пӗр пайӗ сутлӑха та тухмалла. Аптекӑсенче ӑна 39 тенкӗпе туянма пулӗ. Паян республикӑри эпидемиологипе гигиена центрӗнче коронавирус мар-и тесе илекен анализсене тишкереҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта специалистсем канмалли кунсемсӗр икӗ сменӑпа вӑй хураҫҫӗ. Кунне сахалтан та 200 тӗпчев ирттереҫҫӗ. Паянхи куна илсессӗн пирӗн Чӑваш Республикинче пӗр лабораторире анчах тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Хальлӗхе 1320 исследование туса палӑртнӑ, вӗсенчен пӗринче анчах коронавирус возбудителӗ тупса палӑртнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗнче кӑларнӑ хушӑва улшӑнусем кӗртрӗ. Вӑл ҫынсем хула, ял урамӗсенче ҫӳренипе ҫыхӑннӑ. Йӗрке ҫирӗпленет. Хваттертен е ҫуртран ахальлӗн тухса кайма юрамасть. Медицина пулӑшӑвӗ илме, апат-ҫимӗҫ туянма е ӗҫе каякансене ҫӳреме ҫеҫ ирӗк параҫҫӗ. Ҫул ҫитмен ачасен сӑлтавсӑр пач та урама тухма юрамасть. Ҫак йӗрке ака уйӑхӗн 5-мӗшӗччен пулӗ. Паянхи куна илсен Шупашкарта нумай ача сачӗсене хупнӑ, но ултӑ ача сачӗ ӗҫлет, вӗсенче дежурнӑй группӑсем пур. Если ача-пӑчасен, ашшӗ-амӑшӗсен ӗҫе каймалла, ачасене никампа та хӑварма май ҫук, ҫак ачасем ҫак палӑртнӑ садиксене ҫӳреме пултараҫҫӗ. Эпир ҫынсене асӑрхаттарасшӑн, лайӑхрах пулать ачасемпе килте пулсан. Хушӑва ахальтен мар, халӑх килте лартӑр тесе кӑлараҫҫӗ. Апла пулин те ҫак тапхӑрта ҫынсем ҫутҫанталӑкалла талпӑнни палӑрнӑ. Ку ыйту пирки те калаҫрӗҫ ларура. Иртнӗ 4 кунра типӗ курӑк ҫунтарнӑ пирки пирӗн республикӑра 30 ытла пушар тухса кайрӗ. Ӗнерхи кун илсессӗн Улатӑр районӗнче Алтышево ялӗ ҫывӑхӗнче 100 гектар типӗр курӑк уй ҫунса кайса, ҫулӑм вара вӑрмана та кӗрсе кайнӑ. Унта пӗр 20 ытла гектар. Ял халӑхӗ, вутпа кӗрешекенсем, влаҫра тӑрӑшакансем кар тӑрса ӗҫлени ҫулӑма малалла кайма май паман. Пушар тухассине чакарассипе те ҫирӗп йӗрке пулмаллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. 1 апрельтен пожароопасный сезон пуҫланать. 4 апрельтен пирӗн республикӑра особый противопожарный режим кӗрсе каять. Ҫавӑн хыҫҫӑн вӑрмана кӗме юрамасть. Йӗркене пӑхӑнманнисене штраф параҫҫӗ. Уйрӑм ҫынсен 2000-рен пуҫласа 5000 тенкӗ таран енчӗке ҫӳхетме тивӗ. Тӗрлӗ пӗрлешӗве 100 000 тенкӗ таранах явап тыттарма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчен тытӑнса «Победа» пӗрлешӳ самолечӗсем вӗҫме пӑрахаҫҫӗ. Ҫурҫӗр ҫилӗ компани вара пуш уйӑхӗн 23-мӗшӗнчен тытӑнса Шереметьево аэропорта рейссем пурнӑҫлама пӑрахнӑ. Халь 5 компанипе калаҫу пырать. Ҫак кунсенче вӗсенчен хурав пулмалла. Самолетсем вӗҫес пулсан та коронавируса кура пассажирсен шучӗ пысӑк пулмӗ. Ҫитменнине малтан та самолетпа вӗҫес текенсен хисепӗ 40% ытла чакнӑ иккен. Ҫакна май Шупашкарти пӗтӗм тӗнчери аэропорт пӗрлешӳ Чӑваш Енӗн сывлӑш вокзалӗн ӗҫченӗсен тӗп йышне отпуска яма пултарасси ҫинчен асӑрхаттарнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев шучӗпе урӑх авиакомпанисене явӑҫтарни усӑллӑ пулас ҫук. Пассажирсен шучӗ пӗчӗккине, вӗсен юхӑмӗ ҫӗнӗрен хӑҫан йӗркеленесси те уҫӑмсӑррине пула вӗсем те тӑкаксӑр ӗҫлеймӗҫ. Ҫавна май аэропортра вӑхӑтлӑх отпуска ярассипе ҫыхӑннӑ сӗнӳпе килӗшме сӗнчӗ. Анчах ку аэропорт реконструкцине, аталанӑвне чӑрмантармалла мар. Ҫак ӗҫсемпе ҫыхӑннӑ пысӑк инвестпроекта малалла тӑсмалла. Паян спорт шкулӗсем канура. Ачасем те, тренерсем те часах спорт лапамне таврӑнма ӗмӗтленеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗн тӑваттӑмӗш шкулне ҫӳрекенсен ӗмӗчӗ тата та пысӑкрах. Кӑҫал кунта юсав ирттермелле, ҫӗнӗ хатӗрсем туянмалла. Наци проектне кӗрекен «Спорт пурнӑҫ йӗрки» программӑпа ҫак ӗҫсене тума ҫӗршыв хыснинчен 25 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Хоккей хапхи, хыпар пӗлтерекен электронлӑ хӑма, конькисене типӗтмелли упрамалли ятарлӑ вырӑн, тренажерсем тата ытти те пулӗ ҫамрӑк спортсменсен. Хоккей вылямалли пӑр та малтанхинчен якарах пулӗ вӗсен. Ун валли ятарлӑ машина туянаҫҫӗ. Республика бюджетӗнчен паракан хушма 56 миллион тенкӗ вара ҫурта юсама кайӗ. Экономика аталанӑвӗ инвестици проекчӗсем пурнӑҫа кӗртнинчен нумай килет. Ҫӗршыв шайӗнче-и, регион-и, паянхи аталану саккунӗ пуриншӗн те пӗрех. Пысӑк пӗлтерӗшлӗ инвестици проекчӗсем хута янӑ чухне, паллах, патшалӑх та аяккинче тӑрса юлмасть, укҫа-тенкӗпе е ытти ҫӑмӑллӑхсем парса пулӑшать. Чӑваш Енре ҫак тӗллевпе аталану корпорацийӗ тата промышленностьпа инвестици фончӗ йӗркеленӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев вӗсен пӗрлехи ларуне ирттерчӗ. Икӗ пӗрлешӳ те паян йывӑрлӑхра иккен. Чӑваш Республикин аталану корпорацийӗ регион экономикине вӑй кӗртме мар, хӑй те аран-аран тытӑнкаласа тӑрать. Унӑн ертӳҫи Дмитрий Краснов каланӑ тӑрӑх, кӑҫал пурӗ те 50 пин тенкӗ кӑна ӗҫлесе илнӗ. Шалу тӳлеме, ытти тӑкаксене саплаштарма вара пӗрлешӳ пурлӑхне сутма пуҫланӑ. Промышленностьпа инвестици фончӗ те кал-кал ӗҫлет тееймӗн. Иртнӗ виҫӗ ҫулта унта пурӗ те 17 заявка кӑна йышӑннӑ. Вӗсенчен тӑваттӑшне пӑхса тухса ырланӑ. Виҫҫӗшне вара инвестици проекчӗ хута яма кивҫен укҫа панӑ. Республика ертӳҫи те, ларӑва хутшӑнакансем те асӑннӑ корпораципе фонд малашне хальхинчен чылай вӑйлӑрах пулмаллине калаҫҫӗ. Вӗсем пӗр-пӗрин ӗҫне евӗрлеме тивӗҫлӗ мар. Тен, икӗ пӗрлешӳрен пӗрре туса хумалла. Вӑл промышленность аталанӑвӗпе те, инвестици илӗртӳлӗхӗпе те ӗҫлемелле. Олег Николаев пӗрлешӳсен пуҫлӑхӗсене тата фондпа корпорацие ертсе пырас тӗллев пуррисене вӗсене ҫӗнӗ варкӑш кӗртмелли программа хатӗрлеме хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Игорь Зверев. Коронавирус чирӗ алхаснине кура 65 ҫултан аслӑрах ҫынсене килтен тухса ҫӳреме сӗнмеҫҫӗ. Аслӑ ӑрури ҫынсем апат-ҫимӗҫ е эмел туянса килмешкӗн волонтерсен пулӑшӑвӗпе усӑ курма пултараҫҫӗ. Ку енӗпе Чӑваш Енре Ырӑ ӗҫ тӑвакансен фончӗ ӗҫлет. Хастарсем ҫак тапхӑрта хӑйсен пулӑшӑвӗ ытти чухнехинчен ытларах кирлине туятпӑр, чун ыйтнипе ӗҫлетпӗр теҫҫӗ. Кашни кунах вӗсем Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансен ыйтӑвӗсене тивӗҫтереҫҫӗ. Халь анчах пирӗн пата пӗр хӗрарӑм шӑнкӑравласа тухрӗ. Вӑл имарт эмеле илсе килме ыйтрӗ. Эпир ҫак эмеле аптекӑсенче шырарӑмӑр. Ҫитес вӑхӑтра ун патне илсе кайса паратпӑр. Пулӑшу ыйтакансем ытларах пӗччен пурӑнакан кинемейсем. Вӗсем хӗрӳ линипе шӑнкӑравласа апат-ҫимӗҫ е эмел кирлине пӗлтереҫҫӗ. Ҫак хыпара илнӗ хыҫҫӑн хастарсем тӳрех ӗҫе пуҫӑнаҫҫӗ. Нужно купить продукты, хозяйственные продукты и продовольственные. Муку, крупу. Пӗри ҫывӑхри лавккана, тепри аптекӑна васкать. Ӗҫе ҫӑмӑллатас тесе ҫамрӑксем интернет уҫлӑхӗ, ҫавӑн пекех телефон урлӑ туянмалли эмел хӑш аптекӑра пуррине сӑнаса тӑраҫҫӗ. Волонтерсем хӑйсем те ҫак тапхӑрта асӑрхануллӑ пулмаллине асра тытаҫҫӗ, ҫавӑнпа та ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Вирус ересрен маска тӑхӑнаҫҫӗ, тӑтӑшах инфекцие пӗтерекен шӗвекпе усӑ кураҫҫӗ. Туяннӑ таварсене ватӑ ҫынсене панӑ чухне те сыхлӑх йӗркине пӑхӑнса ытла ҫывӑха пымаҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, пулӑшу ыйтас текенсен Раҫҫейри халӑх фрончӗн хӗрӳ линийӗн номерӗпе шӑнкӑравламалла: 8 800 200 34 11. Ҫавӑн пекех «Эпир пӗрле» сайтпа та усӑ курма пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Андрей Шоклев. Куславккари ача-пӑча ӳнер ҫуртӗнче хальлӗхе шӑп. Иртнӗ эрнере вара кунта пултарулӑх тӗнчине лекнӗ евӗр туйӑнатчӗ. Ҫапла, пӗр пӳлӗмре илемлӗ те янравлӑн юрлама, тепринче музыка хатӗрӗпе калама вӗрентеҫҫӗ, виҫҫӗмӗшӗнче вара алӑ ӗҫӗпе аппаланаҫҫӗ ачасем. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗ тӗлне вӗсен пултарулӑх ҫурчӗ те самай ҫӗнелнӗ. Чӑваш Республикин культурӑпа туризм аталанӑвӗ патшалӑх программипе килӗшӳллӗн кунта тӗплӗ юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Ӑна пурнӑҫлама хыснаран 13 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Шкула ҫӗн ремонт тунӑ хыҫҫӑн тата та хаваслӑрах килме тӑрӑшаҫҫӗ. Ачасем ҫеҫ мар, хамӑр та питӗ хаваслӑ килме килетпӗр ҫак ӗҫе. Илемлӗ, таса, тирпейлӗ классенче тӑрӑшуллӑ вӗрентес килет. Ачисем те питӗ тӑрӑшуллӑ вӗренеҫҫӗ. Ӳнер ҫуртӗнче пурӗ 370 ача пултарулӑхне туптать. Светлана Яковлева фольклор уйрӑмӗнче халӑх юррисене шӑрантарма вӗренет. Шурӑ юҫӑ. енчен те, тул енчен те хӑтлӑх кӗртнӗ ҫурта. Ҫӗнӗ чӳречесем лартнӑ, ӑшӑту тытӑмне ылмаштарнӑ, ҫурт тӑррине те ҫӗннипе витнӗ. Ку ҫеҫ мар-ха, ӳнер ҫуртне ҫӗнӗ хатӗрсемпе те пуянлатнӑ. Кунта тӑмпа ӗҫлемелли муфель кӑмаки те пур. Халӗ хӑтлӑ та ҫӗнӗ классенче пултарулӑха аталантарма тата та меллӗрех, кӑмӑллӑрах. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Юрий Марков. Паян спорт шкулӗсем канура. Ачасем те, тренерсем те часах спорт лапамне таврӑнма ӗмӗтленеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗн тӑваттӑмӗш шкулне ҫӳрекенсен ӗмӗчӗ тата та пысӑкрах. Кӑҫал кунта юсав ирттермелле, ҫӗнӗ хатӗрсем туянмалла. Наци проектне кӗрекен «Спорт пурнӑҫ йӗрки» программӑпа ҫак ӗҫсене тума ҫӗршыв хыснинчен 25 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Хоккей хапхи, хыпар пӗлтерекен электронлӑ хӑма, конькисене типӗтмелли упрамалли ятарлӑ вырӑн, тренажерсем тата ытти те пулӗ ҫамрӑк спортсменсен. Хоккей вылямалли пӑр та малтанхинчен якарах пулӗ вӗсен. Ун валли ятарлӑ машина туянаҫҫӗ. Республика бюджетӗнчен паракан хушма 56 миллион тенкӗ вара ҫурта юсама кайӗ.